Učimo se norveščina. Tema lekcije: kopalnica. Et toalett. Straniščna školjka. Et toalettsete. Straniščna deska. Toalettpapir. Toaletni papir. En toalettpapirholder. Držalo za toaletni papir. En servant. Umivalnik. En kran. Pipa. En dusj. Tuš. Et dusjhode. Glava tuša. Et badekar. Kat. Et bidé. Bajd. Et baderomspeil. Kopalniško ogledalo. Et baderomskap. Kopalniška omarica. En baderomshille. Kopalniška polica. Et håndklestativ. Držalo za brisače. En håndklekrok. Kavelj za brisačo. Et dusjforheng. Zavesa za tuš. En badematte. Kopalniška preproga. Et håndkle. Brisača. Et badehåndkle. Kopalna brisača. Et håndkle til hendene. Brisača za roke. En vaskeklut. Umivalna krpa. En badekåpe. Kopalni plašč. Såpe. Milo. Håndsåpe. Milo za roke. En såpedispenser. Dozirnik mila. En såpeskål. Posodica za milo. En tannbørste. Zobna ščetka. Tannkrem. Zobna pasta. En tannbørsteholder. Držalo za zobne ščetke. En tannbørstekopp. Lonček za zobno ščetko. Shampoo. Šampon. Balsam. Balzam.
Dusjsåpe. Gel za tuširanje. En badesvamp. Kopalna goba. En hårføner. Sušilnik za lase. En tannbørste. En hårføner. En dusj. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.